Ev der roja yekê ya ku xelîfê DAIŞ'ê di encama operasyonekê de hat kuştin. Niha ev der kampa Holê ye. Ev hîn rewş ne diyar e, çawa yê bihîstine, nebihîstine. Hîn rewş ne diyar e, niha jî em kemîrê derbasî wê derê dikin. Min bihîst ku rev ji hundirê kampê dibe. Ez nizanim. Baş e we nûçeyên dawî bihîstine? Na, ez tiştekî nizanim. Em tenê dixwazin vegerin dewleta îslamî. Tu nas dikî? Tu dibê we dîsa dewleta îslamî bihêz bibe? Erê. Rewşa we çawa ye? Ne baş e. Hûn dizanin çi li derve dibe? Li ku? Yanî we pêwendî bi derve re hene? Na, ez nizanim. Hûn nabîsin çi dibe? Tirkiye êrîş dike. Min barra? Na, eger tu bêjî ez ê zanibim. Çi li derve dibe? Hûn ji ku ne? Entum min weyn? Em rojnamevan in. Hûn Sûrî ne? Erê. Ez nizanim. Her tişt li hundir qedexe ye. Telefon, înternet, derman, her tişt qedexe ye. Hûn niha nizanin çi li derve dibe? Li derve? Ne ez nizanim. Belê, helbet gelek hewl didin birevin, bi taybet piştî Tirkiye êrîş kirî. Ew dibêjin em dixwazin biçin Tirkiyê ji ber ku Erdogan ji bo me vî şerî dike. Ew nizanin ku El Bexdadî hatiye kuştin. Ji ber ku demê ew bizanin wê gelekî qerebalix çêbibe. Ew hewl bidin êrîşî serbazan bikin. Lê me haziriya xwe ji bo vê yekê kiriye.